Mina olen siin käilakuju, kes on paar korda, neli viis korda seda raamatu kui ehitus on siit läbi jalutanud. Võibolla enne minu tulekult on see teerada puhtaks kui Raul on käinud siin nii paksust kui vedelast läbi. Ja meil on Rauliga on ka kaks tänutäheks, kaks kimbukest sümboolselt. Sümboolselt Inga sulle kui kõigile raamatukogu töötajatele selle tänutäheks selle aja eest, mis te nende kannatuste rajal siin raamatust välja kolimisel, asenduspind olemas ja nüüd sisse kolimisel olete teinud. Ja teise lille kimbu annab Raul sellele inimesele, kellega ta siin ehitusel kõige rohkem koos oli. Nüüd sa pead tast lahku minema. Ja see on Merle. Merle ja Raul üldse tiigis siin. Nii et aga kas nüüd lahku võite jääda kukkuda. Nii et suur aitäh linna poolt praeguses kõigile, aga täna, mis tuleb täna veel. Aitäh teid! Kuidagi raamatukogu on väga õnnetus seisus vähemalt pealtpoolt vaadatuna. Seest on alati olnud raamatukogu tubli ja siin on hea olnud raamatud käia laiutamas. Aga minul isiklikult on äärmiselt ilus mälestus sellest ühest raamatukogu väljakolimise ajast, et oli võimalus siis raamatukogu töötajad näha hoopis teises rollis ülesandes ja teite umbe ägedad. Et ma tõesti, võibolla oleks ma oleks juba varem rohkem siin käinud. Et ühesõnaga, ja tõingi teile Võro mehe hää Sarapu Tommi poolt ette laua mängu, et siis lisaks sellele raamatute vahel kõndimisele ja väljaandmisele inimestega suhtamisele, siis aegajalt võibolla kohvilaua järel või enne teeksite sellest võistlust oma vahel, et ma loodan, et see toob jälle teie näole selle toreda rõõmu ja naeratuse, mida ma nägin siis, kui me seda maja välja kolisime. Aitäh!